Hello, sopite ho, amasapen in Kuki Mix Movies Explainer in kahin lemsuh kei uve. Chuteng le hiche channel a hi nahung lutna masapen hile, lungset in like, share, subscribe nana bol dingin kahin temin ahi. Tuni nikho hin Japanese movie khat lungset umtah khat explain ana bol u hite. Movie hung kipat pat na hin, gollhang melhoi tah khat hi ahung kimun. Ama hi inchung sanga hin ana dingin ahi. Hiche hin ama in jong thi lah lah a abaipen hi ipi hiding ham tin ama le ama ana kidongin, hiche a chun insanga pat a kichop lhah a thi hi baipen inte tin ana gelin ahi. Hiche nikho hin ama jong ana kithat gon. Hinlah phat chomkhat jouva hin vangphat umtah a chun mun khat a hin nungah melhoi tah khat hi ahin mutan. Hiche jeh chun ama jong hiche nungah nu kom langa chun ahung tan ahi. Nungah nu kom ahung lhun a hin, hiche nungah nu hin lim ho hi ana semin, hiche jeh chun gollhang pan jong alim sem ho chu aven, ipi nabol ham, ipi lim nasem ham atile, nungah nu in jong, vangam lim kasem ahi, kei hi kathina ding phat anai tan, kachena ding mun ho kakisem masat ahi, ahin ti tan ahi. Hiche phat na chun gollhang pan jong, hiche nu hi angol thim khat toh ahidem atin, ipi dinga hiche thu chu nasei ham, angol nahi ham atile, nungah nu in jong lungtheng selin, kei hi leiset a lha gup bou hing ding kahi, hiche jeh a chu kachena ding mun ho hi alim kakisem masat ahi, ahin ti tan ahi. Hiche nikho hin jong gollhang pa hin nungah nu hi aven. Nungah nu hin lungneona imacha ana neipon, mailhai sel a hin athina ding nikho chu ana galdot in ahi. Hiche jeh chun gollhang pa hi alung adong lheh in ahi. Hiche a igollhang pau hi amin Akito akitin, chuteng le nungah nu min hi Samurai akitin ahi. Chule iga het diu khat chu, hiche movie hi tukum June 27, 2024 a hi ana kirelease ahin, tukum a dinga lungset umpen movie chu ahitan ahi. Hiche jou hin gollhang pa jong a in langa hin ahung kile tan. Nungah nu hin iti dan a athi ding nikho akihetna, ahivanga kipah tah a um thei ham atin, alungthim a chun hiche bou chu ana um tan ahi. Hiche jou hin ajing nikho chu ahung kimu kit tan. Ajing nikho hin gollhang pa Akito te ho college a hin a teacher u khat pa hi Akito koma chun ana che in, arts competition a hin pan la in, hiche a hi pan nalah le pachanna nanei teitei ding, chuteng le i college u jong minthang ding ahi atin, Akito chu ana tem tan ahi. Akito jong hiche a pan la dinga chun ana nom tan. Hiche jou hin ama jong kipah le thanom tah a chun, hiche nikho a pan alah ding chu gel pumin a in lang hi ahin jon tan ahi. Hinlah vangset umtah chun Akito jong in lang kipah le thanom tah a jot pet laitah hin atahsa dammo nan ahin phan, achena cycle a chun alhun ahi. Hiche jouva hin Akito te insung mi chu hospital langa hin ahung kimu uvin, hiche a hin doctor hon Akito hi lungchang natna vei ahin, ama hi phat sot tah hing talou ding, kum khat bou hing ding ahitai, ahin tipeh tauvin ahi. Hiche chu Akito in ajah jah a hin ama jong akideimo lheh jengin, hinlah imacha chu alo thei deh pon ahi. Ajing nikho chu ahung hi kit tan. Akito in jong alungsunga agel jing, nungah melhoi tah Samurai koma che ding bou chu ahin gelin, hiche jeh chun hiche nikho hin jong nungah nu koma chun ana che tan ahi. Hospital mun alhun lhun a hin vangphat umtah chun Samurai chutoh ahung kisuto kha lhon tan. Nungah nu jong chun mailhai selin Akito chu ana lamdot in a room sunga hin ana puilut tan ahi. Hiche a hin gollhang pa in jong a room sung chu avet le milim jat jat hi kisem ahin mudoh tan. Hiche jeh chun gollhang pa in jong nungah nu chu hoilai a drawing nakihil a, hitobanga hi milim sem nathep ham atile, nungah nu in jong, kei dinga hin nitin le phat tin hi phat ong ahi jing jenge, ajeh chu hiche lai mun a hin koiman jong eihung kimupi kha poi. Hiche jeh a hi phat ong kanei cha sunsun, ahilouleh kaphat nei cha sunsun hi kei dinga phat ong ahi jeh a, hiche lim ho hi kasem sem le hitia hi mi vet thei a kahin semdoh jou ahi, atipeh tan ahi. Hiche jou hin gollhang pa in jong milim asem lah a chun numei lim khat hi ahin mun, ama hi koi ham atile, nungah nu in jong kagolnu ahi, ahin ti tan ahi. Hiche jou phat chomkhat jouva hin Samurai jong chu alou kikap phat chu ahung lhing tan. Hiche a chun Akito jong in langa kile dingin ahung um tan. Kot na hin aga dingin, aga kinung hijin, nang toh kimuto a kahung ji thei ham atile, nungah melhoi tah Samurai chun nuiseu le mailhai sel a chun, henge phat seh a neihung kimupi jing thei ahi, koima kei toh kimuto ding aum ji hih e, ahin ti tan ahi. Hiche jou hin Akito jong a college lang u chun ahungin, nungah nu golnu hi amin Iura akitin ahi. Iura hi gollhang pan jong ahung holdoh in, Samurai kiti loi le gol nanei kha am atile, Iura chu ana lunghangin, keiman loi le gol koima kanei poi, ahin tin ahi. Akito in jong Iura koma chun, Samurai hi tahsa dammo a hospital a um ahi nahet lou ham? Nang che le chun kipah chom ding ahi, ana tipeh in, ana dalha tan ahi. Hiche jou ajing nikho hin jong, Akito hin nungah melhoi tah alungsunga cham jing Samurai hitoh kimuto dingin ache kit tan ahi. Hiche nikho hin nungahnu Samurai hin gollhangpa koma chun hitin ahin sei tan ahi. Kapa hitoh khatvei beh kikimuto hen lang, ngaidam kikithum le kati e, ahin ti tan ahi. Hiche phat na chun Akito in jong, ipi thu uma napa koma ngaidam nathum nom ham atile, nungahnu chun, kaneo laijin kapa in aphat neicha sunsun keitoh kivopnan amang jin, thildang imacha akibol man ji poi, hiche kagel le kapa hi kikimutopi hen lang, ngaidam kikithum le tia kagel hi bouve, ahin ti tan ahi. Hiche nikho jing ahin jong Samurai chun Akito koma chun, keitoh kimuto ding hi koimacha aumpoi, nang bouseh nahi, hung jing jin ahin ti tan. Hiche jou hin Akito jong nungahnu chutoh ahung kikhen lhonin, gollhangpan jong nurse lamkainu koma chun, Samurai khu a insung mi umlou ham, iti dana koima ama vila hung ji lou ham, ahin tin, ahin dong tan ahi. Nurse lamkainu chun, Samurai dinga khu kei hi apenna anu chu kahi, ahin ti tan ahi. Hiche thu ajah jah chun Akito chu amitchang chu atui ti ahin phaleo jengin, hiche jou hin nungahnu nu in jong gollhangpa chu mun chom a hin ahin puidoh in, nungahnu Samurai hinkho thusim chu ahin sei tan ahi. Samurai hi aneo laija apa toh bazar achena lhon ahin, photlot chang louvin gari sunga chun atahsa dammo nan ahin phan. Apa in jong achanu dammo bou chu avetpet laitah hin agari tol ana kihet phah tapon. Hiche nikho hin vangset umtah chun accident na ana toh lhonin, apetpet na chun apa in ahinkho ana chan paipai jin, hinlah vangphat umtah chun kachanu Samurai hi ahung damdoh in, hiche nikho a pat a tuni chan geiya hi apa toh kimuto louva kigelgel jing ahitai, ahin tipeh in ahi. Anu thusei a pat a iga het thei u chu, nungahnu Samurai hin apa thi jong hi anungah chan geiya hi ana het lou lai dan ahi. Hiti hin amani jong ahung kikhen lhonin, ajing nikho hin jong Akito hin nungahnu Samurai hi agavil kit tan ahi. Hiche nikho hin Samurai in gollhangpa koma chun hitin ahin sei tan ahi. Nangin tuni chan geiya kingaipi nanei kha am atile, gollhangpa in jong, ken loi le gol in numei khat sehseh kana nei jin, hinlah kilungset kingai ti lang vang hi ahipoi, ahin ti tan. Hiche jouva hin gollhangpa in jong nungahnu koma chun, ahile nangin kingaipi nanei kha lou lai ham, ahin ti tan. Hiche phat na chun nungahnu in, ahung kipat le akichai, akitoh chet ding hena sasa a, ipi dinga koi toh kakingai ding ham, kahinkho hi lhagup sehseh bou um ahitai, ahin ti tan ahi. Hiche nikho hin gollhangpa in jong Samurai koma chun, summer vacation hung lhung ding ahitan, summer vacation sunga hi ipi nabol ding ham atile, nungahnu in jong, mailhai sel a chun, adamlou ken ipi kabol ding ham, ahin ti tan ahi. Hiche nikho hin gollhangpa koma chun, nangin hinkho saotahpi nanei jin, kilungsetpi nei jin, nikho khat le kei kahung thi nung tengle, vana pat a nahinkho man kahin vet ding ahi, ahin ti tan ahi. Gollhangpa in jong ahinkho ho hi sei ding ana nomin, hinlah nungahnu hinkho chom chu agel le ana seidoh ngam pon ahi. Hiche nikho hin nungahnu in jong gollhangpa koma chun, summer vacation a festival ahung um tengle, kei room a pat a hi eini in pasal kikap ivet lhon ding ahi, atin. Hiche lai muna pat a chu pasal kikap ve dinga chun ahung kitemtoh lhon tan ahi. Hichea chun nungahnu in jong gollhangpa khut a chun thil khat hi agah jin, hiche pet laitah hin gollhangpa chu aloi agol hon ahin kol tauvin ahi. Gollhangpa jong hiche lai muna pat a chu agah chedoh ding kon ahin, nungahnu in, nakhut a chu August 20 kajih ahi, ahin ti tan ahi. Hiche August 20 hi amaho festival nikho hung hi ding dan ahitai. Hiche jou phat chomkhat jouva hin gollhangpa jong college achena hin photlot chang louva hin alungchang natna chun ahin pha kit tan. Hiche nikho a chun gollhangpa jong hiche kalbi a chun ana lhu den tan, ama jong ahung khahdoh le hospital mun lang chu ana hi kit tan ahi. Aman jong anu teni koma chun, tuni hi date ijat hitam, ipi nikho hitam atile, boi, tuni hi August 20 ahitai, ahin ti tan ahi. Hiche jou hin anu teni umlou pet na hin jan jong chu ahung hitan, aman jong aphone chu agah vet le, lunggu a ana lungset jing Samurai in message ahin thot ho le call ahin bolna ho chu ahin mudoh tan. Aman jong apetpet na chun phone ale bol in, message ho phatcha kahin le thei lou ho, lungset tah in nei ngaidam o ati le, nungah nu in jong, henge kahethem e, nang naboi ding ahi, ken imacha bol ding nei hih jongleng, nang loi le gol toh noma nalen thei ding kagel le naboi ding ahi, kahethem nai, ahin tin ahi. Nungah nu in gollhangpa dammo thu hi ana het kit lou ahi. Hiche nilhah ahin nungah nu in jong, hiti hin chomkhat kheu hite, tuni festival hi pahsel ahin kap teng leu, i umna cheh a i vet lhon ding ahi atin, hiche pahsel ahin kap jou uva hin, nungah nu in jong, hiche pahsel khu vanchung langa apah kichai kahseh in, kihou hite ana tin ahi. Pahsel chu akichai kahseh in ana kihou lhon in, hiche athil kap mu apahsel chu ahung kichai chai in amani jong akihouna lhon chu ana tan tan ahi. Ajing nikho hin gollhangpa jong aloi agol hon aumna a pat a chun ahin puidoh uvin, wheelchair ho hin ahin son lele tauvin ahi. Hiche pet laitah hin agel phah lou hel in, Sasurai nu chutoh ahung kisuto lhon tan ahi. Sasurai nu in jong Akito hichan geiya dammon anei a, wheelchair a ahin sot lele jeng u chu amu phat na chun ama jong alung ana dong lheh in ahi. Hiche jou hin amani jong mun chom lang ahin achedoh lhon in, hiche ahin gollhangpa in jong nungah nu nu koma chun, Henu, katahsa dammona hi Sasurai hi kahetsah nom lou ahi. Lungset tah in hiche katahsa dammona hi seipeh hih beh in, kei hi kum khat seh seh bou kahin ding ahitai, ahin tin ahi. Sasurai damsunga hi kakipasah ding, ama kipapana a kaum ding ahi, ana tin, nungah nu nu koma chun ana seijin ahi. Hiche jou phat chomkhat jou hi hung kimu kit tan, gollhangpa in jong nungah nu golnu Iura chu mi lah a pat a chun akhut in aman in aga kaidoh jeng in ahi. Mun chom lang hung gei lhon phat na hin Iura in Akito in akhut atuh chu asat lhan, Sasurai toh nakingai lhon ham, nangni kikah a palai a pansah ding neiti ham, atin ana lunghang in ahi. Hinlah ama gel phah lou lam beh a chun Akito in jong, nalunggel chu nagel khel ahi. Nagolnu Sasurai hin lha gup seh seh bou phat anei ahitai, adammona hi sang ahi. Lha gup jou teng le ama hi ahinkho bei ding ahitai, ahin tipeh tan ahi. Hiche a chun nungah nu Iura jong chu agolnu toh kimuto ding a chun hospital lang in ahung tan. Iura in jong Sasurai mumu a chun adel lut pajin, Sasurai chu akol in akap jeng tan ahi. Golnu, nei ngaidam o, kei themmo ahi, tin agolnu koma chun ngaidamna kithum in ahi. Hiche jou hin Iura le Akito jong chu in langa ding ahin ahung lhon in, gari chunga hin ahung tou lhon in, hiche ahin gollhangpa in jong, Sasurai hi toh hoilai a pat a nana kihet lhon ham, tin ahin dong tan ahi. Hiche a chun Iura in jong, Sasurai hi toh kaneo lai lhon in, park khat na hin kana kisuto lhon in, hiche a pat a chu college kakai gei uva hi loi le gol phatah a kana kivop paipai lhon ahi. Hinlah vangset umtah chun college kakai lang uva hin ama hin tahsa dammona neo neo hi ahin nei jin, nikhat hi kei jong adammona hospital a hi kaga vil a ahile ama in, kaneo a pat in nang toh kabah nom in, hinlah tuni geijin nang kaphahna neokhat jong aum hih e. Tuni a pat a loi le gol ihina jong ikikhen ding ahitai, ana tin kachung in nalunghang e. Hiche nikho a pat a chu kei jong kana kithah lou ahitai, ahin tidoh tan ahi. Hiche phat na chun Akito in jong, nagolnu lungthim chu nahet lou ahi, anatna chu nahetsah nom lou jeh a, hitia chu thu asei jeng ahi. Tua hi nageldoh tah am, ahin ti tan ahi. Hiti hin gollhangpa Akito jong nungah nu Sasurai ve ding a chun niseh le phatseh hin ana che ji tan. Amani jong lunggu a hin ana kilungset lhon in, akilungsetna lhon hi ana sang lheh tan ahi. Nikhat hi Akito jong lunggu a lungset jing Sasurai koma chun ahung kit tan. Hiche nikho hin nungah nu in jong gollhangpa koma chun, kalim nei sempeh o, atin, alim chu ana kisemsah tan. Hitia gollhangpan alim asem pet laitah hin nungah nu in jong, ikimuto masat pen nia chu kitha ding nati hilou ham, atile gollhangpa in jong, henge hiche nikho a chun insanga pat a chu kichop lhah a thi jeng ding katin, hinlah nang kahin mu phat na chun, hoilah kona hiche laiya khu malai jon lhing tou va ham katin, thi sanga nang kom hin bel di joh chu kalunga hung um a, hiche jeh a chu nang kom kahin jot ahi, atipeh tan ahi. Hiche a chun Sasurai in jong, ken jong hiche nikho a bou chu lha gup seh seh kahin ding kakihet ahi, ahin tidoh tan ahi. Hiche nikho hin nungah nu Sasurai in jong mitlhi long pumpum a chun, lha 6 seh seh bou kahin ding kakihet in, atile chun thi loi ding bou kangah lel in, tuhin vang phat sot tah hina, nang toh hinkho nomtah man ding bou hi kagel tai, ahin ti tan ahi. Hiche jou hin gollhangpa in jong nungahnu lim chu ahin sem chai tan, ahin vetsah in, nungahnu jong ana kipah lheh in, milim sem them tah nahi bouve, arts competition in jao le chun, napachan teitei ding ahi, pachanna hi nanga hi teitei ding ahi, ana tin ahi. Hitichun phat ahung che kit in, ajing nikho hin, gollhangpa Akito jong alungdeinu koma laitol leng dinga chun ahung kit tan, hospital mun chu ahung lhung tan ahi. Hiche nikho a hi gollhangpa hin nungahnu koma hi thil khat hi sei ding ti hi ana gel ahi. Hiche nikho a hin nungahnu chun adammona chu ahin halel behseh tan. Hiche jeh chun doctor hon nungahnu chu oxygen hi ahin bupeh uvin, ahin sondoh tho tauvin ahi. Hiche chu amu mu hin gollhangpa in aphone a chun alungdeinu chu message ana thot in, damdoh loi loi jo, nahung damdam le nakoma sei ding khoh tah khat kanei je, atin message chu ana thot in ahi. Hiche jou hin phat sot tah jou chu ahung kimu kit tan. Hiche nikho hin Iura le Akito hi mun khat in ana tou khom lhon in, Iura in jong Akito chu akhut in ana khen khen jeng in, lonlhi long chut chut pum a chun, Sasura in athi ding kon a chun, nang mel khatvei beh kimu le, ti hi ana gel in, ana seijin ahi, tin gollhangpa Akito koma chun ana seijin ahi. Hiche jou phat chomkhat jouva hin, Sasura nu chu Akito toh kimuto dingin ahung in, Akito hi nungahnu Sasura in athi ding kona lekha ajih chu ana pe tan ahi. Gollhangpa Akito in jong hiche lekha chu Sasura room a chun ana sim in, hiche a lekha kijih chu ahile, hiche kadammo a room neo khat na i um hon chu kei dinga vangam tobang ahi, nang beh hinkho saotah hin mangin, tin ana kijih in, chuteng le thu dang dang tampi jong chu gollhangpa dinga chun ana jihpeh in ahi. Hiti hin Akito jong niseh le phatseh a chun ahinkho hi gentheinan ahin lo cheh cheh in, ahung veise cheh cheh tan. Phat chomkhat jou hin nikhat hi nungahnu golnu Iura chu Akito toh kimuto dinga chun ahung in, Iura in jong Sasura phone hi gollhangpa chu ahung pe tan ahi. Keihon Sasura phone hi kahong thei pouve, atin ana pen ahi. Gollhangpa Akito in jong Sasura phone chu avel vel in ahong gon, hinlah ahong thei pon, jan khang kim lang a hin ana na in ahin kihondoh in ahi. Hiche a chun Sasura in jong athi masanga chun aphone in hiti hin ana jih in ahi. Keiman nanu hi kana kimupi in, nang jong kum 1 seh seh bou nahin ding thu hi kana ja tai. Hiche jeh a chu kathi masanga nangin jong phat chomcha bou nanei hi naseidoh ding kana nop lou ahi, tin ana kijih in ahi. Chuteng le hiche nungahnu phone a chun, keiman phatseh a pahcha jat thum kasem ji ho hi kakama kaseidoh lou vanga nangma kalungsetna kavetsahna chu ahi, tin jong ana kijih in ahi. Hiti chun gollhangpa Akito in jong alungsetnu Sasura phone a message ajih ho ahin sim jouva hin, Sasura in ichan geiya eina lungsetna, eina ngailut ahitadem, atin, lonlhi long pumpum a chun alunggel in hiche thu ho chu ana seijin ahi. Hiche jou phat chomkhat jouva hin Akito jong athi phat chu ahung lhung tan, aman jong aleiset hinkho chu ana lha tan ahi. Akito thi jouva hin nungahnu golnu Iura chu bus sunga atou hi akimun. Iura in jong pahcha hoi tahtah ni hi ana chojin, mun khat a hin color jat chom chom thum aumin, chuteng le khat a hin jong color jat chom chom thum ana umin ahi. Hiche pahcha teni hi Sasura lhan le Akito lhan a aga koipeh got ahitai. Hiche a hin movie jong akichai jin, explain jong akichai tai. Aban hiche channel a ihung kimuto kit kahseuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin.